Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь азона ҟаԥшь аҟынтәи анҵамҭа. Зхатә џьабаала ихандеиуа аԥсуа шьхыц ҳәа зырҳәо апоет Иван Миқаа ирҿиаратә мҩа. Нестор Лакоба иҩны амузеи аиҭашьақәыргыларазы акапиталтә ремонт хацыркуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ааигәаӡа алаҵәара ӷәӷәа змаз, ачымазара ҿкы ковид-19 ахы ихьаҵны иҟаз даҽазныкгьы Аԥсны ицәырҵуа иалагеит. Иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы 10-ҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп. Дара ргәабзиара ҭышәынтәалоуп. Уажәы ишәыдаагалоит азона ҟаԥшь аҟынтәи анҵамҭа. Мызқәак раԥхьа Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы ачымазара ҿкы зцәа иадбалаз ҳтәыла ауааԥсыра ҳәа аӡәгьы ишьҭамызт. Ахәышәтәырҭеи аҳақьымцәеи абжьааԥнытәи рыԥсҭазаарахь ихынҳәхьан. Аха аԥхынгәымза инаркны ковид-19 дырҩегьых егьырҭ атәылақәа зегьы рҿы еиԥш Аԥсынгьы ицәырҵит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ауаа адҵаало иалагеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы араҟа ишьҭан 10-ҩык ачымазцәа. Хьыбла Арсҭаа-ԥҳа 25 шықәса лхыҵуеит. Аҿк чымазара лыдырбалеит амза 28 рзы. Лара аӡбаҩ ицхырааҩыс аус луеит Гагра. Лажәақәа рыла, аусураҿоуп дахьычмазаҩхаз. Ус амшыша инаркны атемпература 39 сыман. Аҩаша тест анаҳҭа амышьҭахь иароуп ҳәа Гагра исарҳәан, ашәҟәқәа сырҭеит. Иацы хәыҷык асостояние хәмыҽхан, сыԥсы маҷхар сҟалан, скорая ҳанааԥхьа иааит, арахь сааргеит нас. Слабости схы сахьоит зны-зынла, уажәы схы сахьӡом. Асҭанда Гәазаа-ԥҳа мышқәак раԥхьа Москва дыҟан. Дхынҳәны Аԥсныҟа данаа ауп лымцашоура анышьҭыҵ. Атест аналҭа ашьҭахь еилкаахеит ковид-19 шлыхьыз. Сааргеит скорая помощьла. Аҳақьымцәа, санарга, ну, сҭагылазаашьа ҽеиӡамызт уиаара, уажәы ԥыҭк сеиӷьуп. Ахәыҷы аҳақьымцәа рахь дсыманы саан Москваҟа, и убра исыхьт ҳәа сгәы иаанагоит. Ови Гәымашьан иҭаацәа иманы Москвантәи Аԥсныҟа ԥсшьара дааит. 10 мш инарзынаԥшуа ара иҟан. Аҩныҟа ианыхынҳәуаз амш аҽны Овик дычмазаҩхеит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы абар шьҭа хәымш ахәышәтәра дахысуеит. Температура у меня были. Ну, сейчас вроде нормально чувствую. Вот врач отличный, помогает, всё, лекарством. Очень хорошая больница, мне очень понравилось. Вам прям плохо было, когда вы поступили? Да, вот сюда. Какие симптомы были, расскажите? Ну, просто температура была, а врач сразу определила, что чего, и вот только что КТ сделали, чтобы вот полностью восстановиться. Ну, чувствуете вы себя уже лучше, да? Ну, слабенько пока. Ну, думаю, пройдёт это всё, потому что правильный врач. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы, мчыбжьык инарзынаԥшуа ара ахәышәтәра иахысуаз Татиана Шмайдлер дылырҩаауан. Лара лгәы хыҭ-хыҭуа лҭаацәа дырзыԥшны дгылан. Чувствую себя хорошо. Спасибо медицине нашей большой за хорошую помощь, за хорошее обслуживание. Дай Бог им здоровья, девочкам всем. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы ишьҭоу ауааԥсыра зегьы аштамм омикрон ауп ирымоу. Ԥхынгәы 26 рзы уи шьақәырӷәӷәан Руслан Ӡаԥшьба иҿгьы. Санааиҵәҟьа амцашоура сыман иҟәны, до 40 градусов. Нас уже капельница ҟарҵо иалагеит, хәыҷӡак еиҳа сеиӷьуп, амцашоура ҭәеит. Сшьапы ҵысуан. Иабашәыхь? Уи аҩны. Аҩны сыхьит. Сперва слабость появилась, и потом начал трясти. Потом ҩымш-хымш аҩны саан, нас сынбзиамха арахь абольницахь сааит. Ачымазцәа иахьа рҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, ахылаԥшра бзиа рымоуп. Болеют, слава богу, пока без осложнений. Молодые болеют пациенты с большой интоксикацией сильной, с высокой температурой. Лихорадка длится долго, очень тяжело её снять. Пациенты более возрастные, они обостряются их хронические заболевания, сердечно-сосудистые, острое нарушение мозгового кровообращения, тромбоэмболии. Поэтому для них этот вирус очень опасен. Очень жаль, что сняты все меры ограничения. Хотелось бы опять вернуть масочный режим. Я понимаю, что сезон отдыхающих, это лето, все хотят отдохнуть. Но многие сейчас проводят этот отдых в ковидном госпитале. Постоянно приходит до 20-30 человек в день. на исследование ПЦР мазков, и, как правило, больше 70% из них положительные. Вчера было два летальных исхода, но это возрастные пациенты с сопутствующей тяжелой соматической патологией. Поражение легких? Нет, пока не отмечаем. У этих тоже нет, пневмонии нет. Мы всем выполняем по показаниям рентген или МСКТ грудной клетки, пока пневмоний ковидных мы не видим. Аиашазы, ачымазара шьҭа ихьаҵзар ҟалап ҳәа агәыӷра ыҟан, аха мап, ковид-19 еиҳа имарианы ишырхыргогьы агәҽанызаара аҭахуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. 73 шықәса ихыҵит апоет Иван Миқаа. Иара ф-шәҟәык дравторуп. Иажәеинраалақәа ирныԥшуеит иԥсадгьыли иуаажәлари рахь имоу иҳәаадоу абзиабара. Иахьагьы тәамҩахә имамкәа, арҿиара знапы алаку апоет изкуп Сариа Кәарцхиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Апоет Иван Миқаиа аԥхьаҩцәа рзы ихьӡ ҿыцым. Иара акьыԥхь аҟны дцәырҵит иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа инадыркны. Апоезиа абзиабара изыркызгьы иашьеиҳаб Мушьни иоуп. Иван Ирод-иԥа игәалаиршәоит, Мушьни жәеинраалак аниҩлак иара дшизаԥхьоз, игәаанагара дшазҵаауаз. Убри абзоурала сашьа дызлаҩуаз абызшәа бзианы еилыскаауа салагеит, иҳәоит Иван Миқаиа. Нас саргьы салаган, акгьы ҟаламлозар акәхарын, егьи нас еизызгон абри иара данаауа Аҟәантәи исырбап. Ҽнак дааит. Нас, мама, значит, сырџьара далагеит, ари уара дыбжьухит лҳәеит, аами, ажәеинраалақәа зыҩуеит ҳәа, аами, уиаҟара ус иуӡом, аҩныгьы ҳәа далагеит. Иагь, иагь иҳәан, нас днаиаԥхьеит. Уара абри акыр иаанагоушәа убыс ауп, ихы зышьҭны, нас абри абас иаҳа еиӷьуп, абас исзыриашоит. Нас абас, абас саланагалеит. Абзырӡы уханамгалааит, иҳәеит. Уигьы иахьеиԥш абри асаркьал аԥслымҳаҿы исаҳауеит убри исеиҳәаз ажәабжь. Мушьни ибзоурала мацара акәмызт арҿиара абзиабара шыркыз Миқаа рыҩнаҭаҿы. Ран Хәыхәа Касланӡиа ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рацәаны илдыруан, аҵыс бызшәагь уахь иналаҵаны. Уи уаназыӡырҩуа, ажәақәа зегьы аԥсышәалоуп ишыҟоу, аха еидҳәалашьа уамашәа иҟоуп. Ирацәаӡаны иҟан уи акома, 10, 15, аами, убырҭ зегьы-зегьы, сан сабду иҟынтәи сан игәнылкылан илыман, нас уи зегьы Мушьни изикит. Мушьни иҩымҭақәа зегьы рҿы, ироманқәа рҿы, убырҭ ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа ирылхны иҟаҵақәа рацәаны имоуп иара. Избанзар, уи шылдыруаз ҳәашьа амаӡамызт. Ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, ажәабжьқәа, ацуфарақәа, аҭәҳәақәа. Иаб Ирод Миқаиа иакәзар, ашьхаруаа рышкол далгахьан, ақыҭсовет ахантәаҩыс, араиком аинструкторс аус иухьан. Уи инаваргыланы ашәҟәы аԥхьара бзиа ибон, аԥсуа литература адагьы аурысгьы дазҿлымҳан. Акомпартиа саналарҵа, сааит аҩны. Ашәшьыра дықәиан, дамхацәазаап, шьыбжьонын. Да, ашәҟәы абас иаԥхьа ишьҭан, «Женская честь», Иван Папаскир ҳәа. Урысшәала, аԥсышәала имдыруа, урысшәала даԥхьон. Нас убыс дсеигәырӷьеит, иааҭысхын ари амандат ианисырба. Илаӷырӡқәа ааит. Аӡәызаҵәык исыхшаз, са сымҩала ицаз уара уоуп, иҳәеит рыцҳа. Ас еиԥш аҭаацәара ирылиааз Иван ажәа сахьарк ицәеижьы иалан. Кәтолтәи абжьаратә школ иалгаз арԥыс дҭалоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Даныстудентыз инаркны иажәеинраалақәа акьыԥхь рбо иалагеит ажурнал «Алашара», агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Акоммунизм ахь» рҿы. Ари апартиагьы акомсомол ахь аусура саниз, зегь дара роуп ари сыцрыхон. Зны-зынла акы анызмыҩуазгьы ҟадлаӡом. Ари уажә убра жәеинраалак сымоуп, ара атәым дгьыл аҿы сыҟоуп схала. Сажәеинраалақәа зегь ианызҩыз арыцхәқәа рыҵаҩуп. Убри иаҵаҩӡам. Избанзар, уи ианызҩыз еимбыкәуп. Убра сгәы иҭыхо сахьыҟаз, сшыҟаз, егьа аҭыԥ бзиа умазаргьы, нас уи адагьы сара астма сызцәырҵит. Арахь саар хымш-ԥшьымш рыда иауӡомызт, ажәакала. Нас сара аҩра саналага, саԥхьа иалагахьан дара сасаҳагьы еиҳабын Рушь Бисмыр и Рауль Лашәриа. Ара Аҟәа санаалак, араантәи Новый Афон сцон. Уа дыҟан иара, Рушь Бисмыр. Нас изаԥхьон иаазгаз сажәеинраалақәа, иаргьы дысзаԥхьон. Уи ахаан исхашҭуам. Иван Миқаиа аԥсҭазаара ацәқәырԥақәа дԥыршәахьан, аха уигь дахысит иааирала. Изцәырҵыз ачымазара иахҟьаны акыр шықәса Қарҭ дынхон, аха гәыла-ԥсыла Аԥсны дыҟан. Иара ибзиаӡаны игәалашәоит Қарҭ араиком партиаҿы аус аниуаз, амаӡаныҟәгаҩ хада ааԥхьара иҭаны аԥсуа делегациа урԥылоит ҳәа шиеиҳәаз. Шыжы Баграт Уасил-иԥа, убыс сгәырӷьеит, аха шәызымҵаа, ахәыҷқәа реиԥш аами, сахьгылаз сҵысуан. Нас Вова Аҩӡба, ари Ҭырқәтәыла иҟаз, усҟан ара заводил агитациеи пропагандеи обкомс даан, нас Аргәын Алықьса, ԥыхьа министр культурас даан, алитература, уи даара еицырдыруаз уи, абарҭ хҩык заҵәы роуп издыруаз сара. Ани актәи амаӡаныҟәгаҩ ус иасҳәеит абри, ҩажәак, хажәак рыла аԥсшәа раҳәаны схатәы жәеинраала саԥхьар ҟалома ҳәа сиазҵааит. Ажәеинраалақәа рыҩуам, иҳәан, сҳәеит. О, зынӡак иаҳагьы еиӷьуп. Ари аус азин исиҭахьан да, нас аҵыбжьыла шәаабеит, дара ҳасеигәырӷьеит аԥсуаа ара ҳахьыҟоу. Нас азин сышәҭ схатәы жәеинраала саԥхьац. Саԥхьеит. Нас сықәҵны сааиуеит да, уааи, дад, ара, иҳәеит Баграт Уасил-иԥа. Снеит. Нас иҳәеит, убатәи уара ҳәа дсазҵаан, Кәтол сҳәеит. Мушьни дызлаузыҟоу, иҳәеит. Сашьеиҳаб иоуп сҳәеит. Ари са исыҭ, иҳәеит, уара даҽак зынтәарк умами, иҳәан, саҿырҳәала издыруеит сҳәеит. Нас исҭеит. Ари сара акрыздыруама, Аԥсны ҟаԥшь агәҭаҵәҟьа инаганы иара ириҭазаап. Усҟан Баграт Шьынқәба иаликааз ажәеинраала «Сыԥсадгьыл» Иван Миқаиа ҳаргьы даҳзаԥхьеит. Исаҳахьеит сыԥсадгьыл амца ацралан, геи-шьхеи ирыбжьаршәу адгьыл шбылхьоу, сабацәа рабацәа мшын ихцалан, ала заҵә ҟыууа рҭыԥаҿ ишҭәахьоу, сыбла иххало ссахьақәа бжьарӡны, схәыцра ԥхьацан схы-сҿы аччаԥшь анцо, саԥхьа иаацәырҵуеит сышьхақәа ирҭаӡны иахьатәи сыԥсадгьыл са сымҩақәа зҵо ҳәа. Апоет ирҿиара цәаҳәа ҟаԥшьны иагәылсуеит абзиабара, аграждантә, апеизажтә лирика. Иҟоуп иара убас афилософиатә ҵакы зныԥшуа ажәеинраалақәагьы. Зны-зынла даже абас сынкахәыцуа, абарҭ-зегьы, автобус ҭоума, егьиума ами, абра акы збоит. Иаразнакала схаҿы акы аусура иалагоит, аха ара аручка сымам, егьи сымам, нас схәыцуеит, аҩны снеиндаз исхамышҭында абри ҳәа. Нас аҩны ианҭынчу, уара, иасыԥшәмагьы ателевизор сԥырхагоуп сара. Абри уара, уара ҳаицәажәо. Ианҭынчроу, лара аусура данцалак, сара аус анызымуа аҽны, убысҟан аҭынчра аныҟоу, иаразнак нас ахь саланагалан, ҳахьынхо, тур ихәо, нас ари Аԥсны, ҳажәлар рхыргахьагьы, уахь амҩахәасҭақәа сыргәы иалан. Нас ауп ианаауа. Иван Миқаиа рҿиаҩык иаҳасабала даҽаӡәы диламҩашьо, ихатә бжьы иманы, ҳаамҭазтәи аԥсуа сахьаркыратә литература амхурсҭа дҭахан деиуеит. Абас азгәеиҭахьан аҵарауаҩ Владимир Агрба. Иван Ирод-иԥа ф-шәҟәык дравторуп, аҵыхәтәантәи иҭыҵыз «Имыцәаз акәицқәа» ахьӡуп. Ҳара иаҳхҭыргахьоу, ҳара иҳаҳа ҩынтә-хынтә, жәантә еиҳаз ажәларқәа адгьыл иныӡаахьеит. Ҳара иахьанӡагь ҳааит. Значит, ахыхь иқәтәоу илԥхагь ҳацзар ҟалап ҳара. Убриоуп абри «Имыцәаз акәицқәа» захьӡу, абри ашәҟәы асахьа ҟазҵазгьы иара иубома, ари аканџьа хәыҷгьы ҟаиҵеит, ара ас шаҟаҩ ихганы иргахьада, ҳажәлар адунеи иалаԥсоуп иахьагьы. Аха зегь дара роуп. Зынӡак ҳақәгара зҭахызгьы ыҟамзи, иаамдыруа зегьы, аха егьалымҵит. Иван Ирод-иԥа дразҿлымҳауп иахьа арҿиара знапы алаку аҿар. Ҿыц аҩра зҽазызкуа рахь ихы нарханы азеиӷьашьарақәа ҟаиҵеит. Рыхду беиа рымбароуп. Уажә иаҳҳәап, иалагеит аҩра, идырҽхәеит. Нас са соуп ҳәа уҟамзароуп. Ҿыц иалаго есымша дыԥшаауазароуп. Апоет аԥшаара аницәыӡ, поетхаӡом. Апоет игәы нҭынчха, поетхаӡом. Апоет есымша дбылуазароуп, есымша акы дашьҭазароуп. Знык игәы ҭынчын даныҟала, уи дпоетхаӡом. Иван Миқаиа ахӡыргара илам. Иара, тәамҩахә ҟамҵакәа, зхатә џьабаала аус зуа аԥсуа шьхыц рҳәоит дыздыруа. Иҟан убас еиԥш хҭыск, слирикатә жәеинраалақәа руакала аԥсуа рԥыск игәаԥхоз аԥҳәызба лахь имаз ацәаныррақәа анааирԥшхьаз, иҳәоит апоет. Аԥсуа университет аҿы, ну, Ҳара ҳхаан еиԥш иахьагьы аҿар бзиа еибамбода, ҷкәынак, ӡӷабк бзиа дибозаап уа. Аха дыԥхашьаны излаҳәом ари. Аԥсуаами? Сажәеинраала сышәҟәы аҟынтәи ихҩылааны, аконверт иҭаҵаны, лаԥхьа иқәҵаны дәылҵны дцазаап. Нас даԥхьеит лара. Уи збаз арҵаҩы дырԥырхагамхаӡеит, нас исалҳәеит, сажәеинраала шакәыз лдырт лара. Ари иансаҳа убыс сеигәырӷьеит, ари еиҳау са сзыҳәан хәшьара аума? Ихы иаирхәеит аҷкәын ашьыда, ари имԥсит, ари сажәеинраала аус ауит. Аҿар рҟны, аԥсы ҭазар сажәеинраала, нас иаанхеит зегь сыԥсы ҭоуп макьана. Уи ауп ус иҟоу, ихадароу. Иван Ирод-иԥа ихыҵит 73 шықәса. Иара насыԥ змоу абуп ҳәа ихы иԥхьаӡоит. Ҩыџьа ахшара имоуп, хәҩык амаҭацәа драбдууп. Ирҿиара акәзар, макьаназы икалам аанижьып ҳәа игәы иҭаӡам. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нестор Лакоба иҩны амузеи аиҭашьақәыргыларазы акапиталтә ремонт хацыркуп. Уи азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә 13 миллион азоужьуп. Аиҭашьақәыргыларақәа хыркәшахоит ашықәс иалагӡаны. Нестор Лакоба иҩны амузеи аартын 40 шықәса раԥхьа. Ҩеихагылакны иҟаз аҩны ақалақь аҿы егьырҭ ахыбрақәа ирылукаауан. Аԥсны аибашьраан аҩны ааха ӷәӷәа аҭан, иақәшәаз арҭҟәацгақәа ирыхҟьаны аҩны ықәыблаа ицеит. Инхаз аҭӡамцқәа заҵәык роуп. Уи аус шадулахо дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара адиректор хада Руслан Тәанба. Абри нас иргьежьны иамоуп аколоннақәа, абри акирпич иара злыхыз ԥшааны, абри зегь напыла аус адаулеит, ишыҟаз ишьақәҳаргылт, убри анкьа ишыҟаз. Нас ус ҳшааиуаз абыржәы аиҳабыра рҟынтә адҵа ҳауеит, капитальный ремонт захьӡу, нас абри ҟашәҵа капиталтә ремонт. Ну, ҳалагеит, ҳнапы ҳаркит, ари охрана убра итәоуп, сахьчаҩцәа, нас администрациа, ну, аиҳабы, адиректор, нас екскурсовод уа дҟалоит, хранилище ҳәа иҟоуп ара експонатқәа, нас абри атемпература инақәыршәаны иахыхьчатәу, иахышьҭаҵатәу, нас азал ду ыҟоуп, анаҩс данааҩнало имаҭәа ишихо хыхьтәи гардероб, санузлы иаҳҳәап ус, умывальник егьи, нас абри иахәҭоу ҵаҟа убас иҟоуп. Абыржәы ҳахьгылоу хыхь аҩбатәи аихыргылара абра ԥшь-залк ыҟоуп, ну, экспозиционный иаҳҳәап, нас иԥсҭазаара аԥхьатәи ашықәсқәа инаркны дызҿыз, аус ииуаз зегьы абри иарбахоит. Аԥсны Ахадара иҟарҵаз адҵала иахьа Нестор Лакоба иҩны амузеи акапиталтә ремонт азуразы аусурақәа хацыркуп. Араҟа аус руеит ааҩык инарзынаԥшуа аиҭашьақәыргылаҩцәа ашьыжь асааҭ 8 инаркны уаха асааҭ 8-нӡа. Аусурақәа цоижьҭеи мчыбжьык инеиҳаны иҵуеит. Акапиталтә ремонт анаҩсгьы иҟоуп ихадоу даҽа усгьы, уи аинтериертә дизаин апроект. Апроект иалагало аԥсахрақәа дырзааҭгылеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара адиректор хада Руслан Тәанба. Ари акапиталтә ремонт ашьҭахьгьы нас интериер дизаин проект ҳәа иҟоуп, уигьы иаҿуп. Абри мчыбжьык аҟара са излаздыруа убри ашьҭахь иҳауеит, ара ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу, абри зегьы нас абри амузеи, дом-музеик инақәыршәаны, иԥшӡаны иҟаларатәы, убригьы ҳаҿуп. Нестор Лакоба иҩны амузеи ашьақәыргыларазы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟнытә 13 миллион азоужьын, аргылаҩцәа шықәсык иалагӡаны акапиталтә ремонт хдыркәшароуп. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь ҳаиасып. Аԥснатәылауаҩ Џьансыхә Адлеиба имлашьра ааникылеит. Ишәгәалаҳаршәоит, иара арҭ амшқәа рзы ахақәиҭра ашҭаҿы амлашьратә акциа шымҩаԥигоз. Иазгәаҭатәуп, мышкы аԥхьа, ԥхынгәы 29 рзы ауаа еизарц ааԥхьара шыҟаиҵахьаз, аха аизара ҟамлаӡеит. Убасҟан Џьансыхә Адлеиба алаҳәара ҟаиҵеит, ӡыда амлашьра дшалаго азы. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.